Alora, alora. Lo stiamo aspettando, lo stiamo aspettando. Come ti chiami? Attilio. No! No, ci sono, allora, stanno, No, stiamo, ci arrivo. L'orario era alle 12, alle 12. No, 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 che... Eccoli qua. Guardate, vanno a fare con la grande barba bianca che hanno portato avanti tutta Abbiamo altre premiazioni. Paolo! Ferma, ferma! Paolo! E loro hanno su una cima. Aspetta, molla tutto. Allora, infilatevi un po', riprendete la cima. Più avanti. Andrea! Ciao! Ciao!